Nyang keuneum, pakiban naseuhat dari Abiya jika seorang laki-laki ditulak kawin? Oh, barokon na peutanyaan meunoe-meunoe lé. Ku malam nyoe tok, sabab idroe pun aku peugah-peugah murah jeulamé. Hai nyoe, nyoe ka trok bak jeulamé. Pakiban peundapat droe Abiya, neubi naseuhat bacut, teukeudi na ureuëng agam nyang ditolak cinta. Ha, ditolak kawin karena faktor ekonomi dan sidroe ureuëng giat jak beuet. Oh, beres itu baru, ah. Meunyoe soe meunyoe na lam kawan nyoe meurumpok ngon lôn treuk, na dara barô teuh geumita ureuëng nyang jeuet jak beuet. Hana payah jeulamé. Insya Allah, meunyoe teukeudi kupeuleumah roh neukheun, pakon hana peugah uroe nyan, Abiya. Ha, hai teunya meunoe kon boh ula. Ha, beres. Kiban cara tacok sikap, tanyoe tatem ibadat, cuman keusalahan geutanyoe bak mata ureuëng tanyoe hana péng. Gara-gara faktor ekonomi, akhirnya cinta ditolak. Meunyoe kheun Abu Bakar AR jameun, dukun bertindak, tanyoe hana payah. Hana payah lapor-lapor. Berarti meunoe jeuet mantong. Tanyoe ureuëng agam ataupun tanyoe ureuëng inong galak keu sidroe ureuëng agam ataupun tanyoe ureuëng agam galak keu sidroe ureuëng inong. Yang namanya galak nyan fitrah. Fitrahnya manusia. Ha, ingin dicintai, disayangi, nyan fitrah manusia. Tabeudôh tanyoe tajak lakée ureuëng keu calon linto barô tanyoe. Keu calon dara barô tanyoe, tiba-tiba han item. Nyan jangan berkecil hati, tapi katakanlah alhamdulillah. Kenapa? Allah sayang kepada geutanyoe. Nyang mantong nyang naseuhat bak lôn, ka beres nyan. Kon saboh ureuëng inong, kon saboh ureuëng agam. Ramé. Pakon han item mat di talakée peue gara-gara hana péng? Kon. Han item nunggu kon jodoh tanyoe. Pane geujak jok lé Allah Taala peurumoh gob. Tanyoe tabeudôh tajak lakée, tanyoe ureuëng inong galak teuh keu sidroe ureuëng agam, hék tapakat han geutem geutanyoe. Pane geutem gobnyan lakoe gob. Lam ileumé Allah Taala, kon tanyoe, kon gobnyan lakoe tanyoe. Lam ileumé Allah Taala, kon gobnyan peurumoh geutanyoe. Cuman geutanyoe mantong tapaksakan keuheundak. Nyang sakitnya tu di sini. Ti hana jadi enteuk meusakét tu, hanjeuet. Hanjeuet kecewa-kecewa. Man na dalam sejarah baroe jih, na sidroe ureuëng geujak bak Hasan Al-Basri, geujak meungadu nasib. Na sidroe ureuëng kaya geuh na aneuk dara geuh saboh, meulimpah dari. Aneuk nyan inong nyan agam, anak semata wayang. Watée meukawen ka trok, linto barô meulimpah jai lakée. Hana geuturi peukawen aneuk saboh teuka. Trok syedara ma ai. Trok syedara ayah ai. Geupeukawen ngon syedara ma, karu ngon syedara ayah. Geupeukawen ngon syedara ayah, hana mangat ngon syedara ma. Oleh nyan na, trok linto barô daripada ngon seusaha gobnyan. Na ngon-ngon jameun dum. Mandum nyang ditarget keu sinam nyan. Dan di antara calon linto barô nyang ka jak pinang aneuk gobnyan, na sidroe aneuk muda jih kon ureuëng kaya, jih nyan ureuëng tak berada, bahkan ureuëng gasien. Nyang menyedihkan, aneuk muda nyoe meunyoe wajah na. Keulebihan jih beuet. Di ibadat ya beuet. Usaha hana. Pengangguran lah bahasa ureuëng nyoe. Duek-duek di sunji keuroi, maté-maté keuroi. Nah, di uroe Senin, uroe Hamé, uroe Hamé, Senin Hamé, puasa, puasa sunat. Iji pih ka trok watée meukawen. Nah, seumeubeuet-seumeubeuet, na meunyoe na ureuëng na lakée seumeubeuet, na ureuëng pakat beuet bak jih tanyong huköm, ipeugah. Sabab jih na keumudahan ileumé nyang geubri lé Allah. Jih teumasok jak lakée sinong nyan. Iyah dara barô meunyoe keu teungku nyoe hana rencana. Nyoe hana jeulaih teuk. Nyoe yakin droe. Tapi nyang geujak peugét perbandingan kan aneuk muda nyoe. Aneuk ureuëng-ureuëng kaya jih tu. Geujaweueb lé Hasan Basri. Lôn nyang meunarik, kheun Hasan Basri, lôn di antara calon linto barô nyang droen peugah, nyang paleng meunarik lôn nyang terakhir. Kalau seandainya saya dikaruniai anak perempuan, kalau Allah geubri keu lôn aneuk dara, tari lagée aneuk dara droen, ka rayeuk ubé aneuk dara droen, meunyoe uroe nyoe trok calon linto barô lagée trok bak droen, lôn akan memilih calon linto barô aneuk lôn, pemuda yang terakhir, yang rajin beribadah, dia taat kepada Allah, dia mau belajar ilmu agama. Lôn kon péng peureulée. Jih, meunyoe teukeudi hana jeulamé keu aneuk lôn, lôn mé jeulamé keu jih. Hana mangat tamita ureuëng tem ibadat. Geuseuôt lé calon lé yah tuan, lé calon yah tuan. Peue na peugah? Sabab ka aneuk droe teuh. Nyan teukeudi lôn kumeukawen keu jih, pai peuéh meulasah. Jeuet keu bileue seumeujid. Kan tutoe droeneuh peugah. Bunoe gata nyang dudoe ka geudhôt gob. Hasan Basri geuteupeue nyan ureuëng Jawa geuh nyang droe. Hai apa neudeungoe ilée, bèk ilée beungéh neupeugah. Neudeungoe keu ilée. Nyoe kon haba lôn, kon galak lôn. Ha, meugeupeubuet treuk lé Hasan Basri. Putra neupeugah droe, jih hana péng ah. Nyo, kan hana péng, hana peureulée. Hana peureulée, hana ilakée, hana geubri lé Allah. Kan beuo. Jadi ibadat na di usaha, geubaca atra ayat. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Kenapa saya begitu yakin dia itu calon daripada suami anakku, kheun Hasan Basri? Karena dia orang bertakwa. Orang yang takwa kepada Allah, Allah memberi jaminan tidak ada kesusahan. "Warzuqhu min haitsu la yahtasib." Meunyoe awaknyan peureulée péng, takwa kana sajan, modal ubé raya. Meunyoe jih peureulée péng, gohlom jipeugah lé bak Allah, ka geujok. "Ya Ghani, ya Ghani," neubi péng saboh guni, meukham geuti. Jika itu sawa-sawa Allah, maka lé geutanyoe nyang teungoh-teungoh jak beuet, galak keu dara barô, hai tueng lé dara barô, nyan bèk keucewa. Pakon? Masih ada orang yang sedang menanti cinta kita. Nah, kan nyan kan? Han cocok meunyoe dup tulus cinta geutanyoe hai tueng, berarti jih nyoe hana cocok. Harus pede lah kita laki-laki. Ha, bèk gabuek, bèk gabuek ngon warna. Insya Allahu Taala na laén nyang terbaik. Kan idon Nabi na peugah nyoe, nyoe kamoe sang lagèe hi ka teulat. Kon, kalau trok watèe. Ha, meunyoe teukeudi bit ka breuet hajat that hana jeulamé kan. Hai lôn ka sabé kupeugah, bèk sampai dawa antara hana mau tau. Jeulamé bèk meuhai-meuhai that. Ha, dua-dua mayam siteungoh, nyoe kana ureueng ba tulak aju ilèe. Hai nyoe, hai. Nyoe kon kuyak peumurah ureueng. Boh na ilèe lakoe. Na ureueng lakoe, ai gobnyan geumé jeulamé dua mayam, nyan nyang na. Teukeudi lheueh geumeukawen dua, geugeubi kaya lé Allah Taala. Na reuncana ureueng agam nyoe gak mé jeulamé keu sidang laén? Hana ka. Teuma tanyoe ureueng agam, meunyoe teukeudi ureueng geupeugah, padum jeulamé sinyak droeneuh, 10 mayam. Meunyoe na méuh 20, 30 ba. Walaupun geulakèe 10. Sabab méuh nyang ka tajadikan sebagai mahar, itu harta barakah. Halal. Nyan meunyoe tapakèk keu modal keureuja, beureukat, tapi beuna surat, bèk dawa ujong. Hai tapeudamé ureueng tiep malam nyoe. Watèe phon jok, watèe dudoe ka karu, ka dawa, ka sôk meulasak. Ka peugah utang. Ureueng nyan peugah, "Hai abang, ban-ban kai hôi bang. Hai bang, meunyoe droeneuh usaha, ilôn hana keunoe bantu laén. Tapi ilôn droeneuh cinta ku." Kai ploh jeulamé bak takue tatanyong mé bunoe cot uroe. Nyoe pat bak lôn na 10 manyam neupakèk ju keu modal. Neumeukat minyeuk-minyeuk, neumeukat asam-asam. Putra nyang mungkin lah. Tameudoa beumudah rezeki geubri lé Allah. Ilakoe ka icok. Deungon peujanjian, meunyoe hana sép modal, nyoe pat na talông lôn bi. Bi kheun kah. Kan mutang. Kah hana peugah meudua laba nyoe. Watèe lakoe nyoe meukawen laén, ka peugah nyoe utang. Nyoe hanjeuet lé meunan-meunan, ukeue bèk gabuek gob peugöt surat. Peue bi, peue utang, peue meudua laba. Beuna kuitansi, beuna saksi. Hase pinjaman meunan-meunan. Nyan cuba eu. Hana beureukat ngon dawa-dawa. Hah? Jadi bèk talakèe ata hana. Tanyoe nyang kana na peurumoh. Bèk tasom-som punca. Meunyoe na dub nyang na beulanja, peugah bak peurumoh. Bèk dawa. Meunyoe tapeungeut uroe nyoe, singoh roh peungeut lom. Beujujur tanyoe jeuet keu ureueng agam. Bèk peugah-peugah droe keu bencong. Ha, nyang keujeuet dalam Islam geupeugah seukufu pakon, bèk dawa, bèk dawa ujong. Sekufu nyan perlu, bukan membanding-bandingkan. Allah Ta'ala paling benci kepada perceraian, maka Allah Ta'ala tak senang kalau seandainya nanti ada perbandingan. Inoe aju peujeulaih. Padum kaya kah, kubilang kaya lôn. Nyan teuh uroe mé tunangan tanyong. Bèk trok teuh peulami, trok teuh peulami dawa, gohlom tho kaca ka cre. Hai lé, bu nyang ka hék teuh.